Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Terenglangso Joyram Teron arong amekar Bormon Rongpi achor Kareng Phangchopi arta ningkan 50 kedamtang penang an arni pen keso ajok se kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. Kareng Phangchopi keso kacholong kecheng lake aso keso pensi pangchenglo. Bonta aso ni keso pen amat amek abang nang-ingdang bom ajok tebok terai pharmacy along dovai chonamsi chobomlo. Bangso pen kememedet ajok keseng adovai si obomlo. Bonta nonpu anta keme angthek abangke klangkledetlo. Bangso ajok Kareng Phangchopi keso pen kachepajokji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum alongsi se kachelangji aphansi ning chetheponlo. Non amat kadokave aphan kerap kipiver abangphu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen danglok MAC Pabitra Rongpi lapen MLA Doctor Numal Momin aphansi kachiningri alamthe palepon. Su sitame neli se chelang thekthedetlo, lasi nangtum aphan chiningrilo, labangso keso abang nangtum je neli langpon thek asonte pusi nangtum aphan nangchiningridunlo. Nangli men abang kopuson ne? Neli men ke Bormon Rongpi pu. Lapen neli chor men ke Kareng Phangchopi pu. Alangli keso abangke kachechak nang aduk dopiklo. Bonta ahem kaduredet pen ajok keso kachelangji aphan anta avarsai avedetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kechari kethe keding atum cherapdunvek tha pusi rong arat pen sitame kachiningri padopon. Phli an dolo sitame alanglitum ta un-an pen cherap chetodunlo sitame keme angthek nelitum chetheklongledet apotsi la det keja atum aphan si nelitum chiningri parpiklo, nelitum aphan nanghumri-ikra labangso akeso aphan pederdepin pen nelitum aphan thedung hospital lapen kethekser a-doctor along neli paklang pidamvek tha lapen se nanglangpivek tha pusi nelitum kadokave nelitum la Joyram Teron arong isi a-member pen sitame nelitum chiningri parpiklo det keja atum aphan lapen local MAC aphan sitame alangli sitame nangkahumri pen labangso keso aphan nangkelangpivekji aphansi nelitum ning aklong pen alangliphan sitame chiningri parpiklo. Lapen anparta komatne ning keme abangphu jongsi kerap pidunji pulote Google Pay number 9394455412 Samsing Rongpi along paledamlote long-ikpo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.